Moja ōma. Moja ōma siedzi dōma. Pryczka pod nogami mŏ. W rynkach trzimie piyńć jegliczek i sztrykuje se szczewiczek. Te szczewiczki sōm downusie, co szapeczki mŏ malusie. Jeszcze niy poradzi tyrać, ino w lufcie se nimi przebierać. Jeszcze inksze wnuki mŏ, usztrykuje i im dŏ po szaliku i czopeczce, po papućku i karpetce. Jejbych jŏ tak poradziła, to bych cwiter se zrobiła. Ōma gŏdŏ, pokazuje, ale mie to niy sztimuje. Na jegliczki żech nabrała, jedyn rzōndek przejechała. Cosik jednak mi sie snuje. Tu zaś ôczko sztyjc ślatuje. Ōma na mie tak pojrzała: „Dziołcha, ty żeś to spaprała. Tak sie niy sztrykuje. Wełna w ôczko sie wrażuje”. A jŏ ino przeciepała, z jednyj na drugõ zjechała. Bez to ôczka potraciła, a inkszych niy przerobiła. Moja ōma to poradzi. Tam kaj trza, wełna przerazi. Sztyjc przebiyrŏ jegliczkami, siedzi z ryczkōm pod nogami.